Lakad ka, lakad. Sige na, lakad ka na. Sige. Guys, tinatry niya po guys. Active track guys. Ayan o, susunod talaga siya guys. Sige, takbo ka nga, takbo ka. Tinatry namin guys, yung active track niya guys. Ayan o, galing. Wow, galing. Na, baka dito. Videoan mo, dali. Guys. Huwag ka na maglakad mo eh. Sumuwi siya sa puno, guys. Ay, nadetect mo. Galing guys. Ang puti ko naman, guys. Pinakaano kasi yan, dilag, tinamamaya